Okay, ik zeg mijn naam is Toshan. Like, comment, subscribe, whatever the fuck is. Zoals we nou Melanie se drink, nee. En ik had ook samen gaan drinken. Ik is dronk, zoals nou gaan skoffen met jars achter. Kijk, is like. Oké, nou wacht goed, dan gesels ik net gewoon met jou. Hoe zit? Huh? Hoe meen je? Ik moet dat kop roken. Oh no, laat ze net daar gaan en hallo gaan zeggen, bra. Oh, hoe zit? Nee. Ze zal later komen als je op Pix klaar neemt. Kom neer voor mij, Ren. Hou op, man. Kijk gauw hier. Ik zeg ze, maak zo. Jay moet weet zoals hij nou, Jay is op YouTube, bra. Like, seriously. Oké, nu zeg die mensen moeten subscribe, comment en like. Nee, maar zeg net die mensen, bra. Zie wat kan. Hé? Zeg net die mensen, bra. Ach, oké, nou luister nee, like, mijn mensen drinken zoals nou, nee. En ik is ook een beetje naar plak en wat, verstaan ze. Maar, zoals ik nou lekker naar plak is, zoals ik nou, like, lijkt dit nou eens? Hoe lijkt dit? Is dit donker? Oh, nou wacht goed, dan maak ik zo. Jullie moeten weten, jullie is nou in die beker, just das. Oké, nou kijk, luister, wat ik wil zeggen is, zoals nou, ik ga achter. Zoals nou achter ik ga, dan gaan skoffel ik met jars, dan gezels ik met jullie heel dag. Als ik zo voel, verstaan je, zal ik met jullie gezels, maar ik moet werk en zo aan. En like, comment, subscribe en mijn braas drink zoals nou. Ik is ook begin naar plak. Ik is ook begin naar plak en wat. Als ik nou ga en mijn braas gaan zeggen, nee, ons gaan kijken net hulle reaction, hoe hulle zal react, like how they will react to me telling them I am gonna clean my yard. Verstaan zo? Verstaan je? Like, ik is nog aan die toepa. Like, zullen zoals nou in mijn broek, just in die piel, hè? Kom ik direct in die piel. Ah, daar gaan ze. Oké, weer terug. In die piel. Oké, nou sinds ze klaar in die piel was. Oké, nou, wat ik wil zeggen is, like, comment, subscribe en all that bullshit. Kijk, zoals nou. Like mijn prester. Huh? Sterk met wat? Sterk met wat, kou? Nou, like mijn prester zullen zeggen, prala. Ik kan hulle doen hulle se ding. Ik zal nou gaan, ik heb ook mijn ding met hulle gaan doen. En zo aan, zo ik zal tot dat chip en voor hulle gaan zeggen, zoals nou, ik drink niet meer. Verstaan je, ik is klaar met drinken, wat. Als ik hulle sê, nee, kijk, checks, ik ga maken met jars achter spoon. Dan zullen ons kijken hoe hulle react. So, kom eens gaan kijken hulle se reaction, just. Die kennis day 4, just, dat is die graf, dat is die hart. Okay, it's day 4 op YouTube. Day 4, what's up, bro? Day 4. Let's fuck it up a little bit, eh? Let's fuck it up a little bit. Bila. Je moet die nou kwijt raken, bro. Maar ik ga een skoffel pikkie daarachter. Ook die niks alleen. Ja, ik moest. Maar geniet, like ik is blij ons was samen. Ik het gedrink. Je het gedrink. Ons was chicken. Chicken ons was samen. Nee, je weet. Ja, verstaan ze. Zo, geniet jezelf. Geniet ook van mij, bro. Verstaan ze. En dan gaan skoffel een pikkie. Ik moet met mij. Want ik heb mijn mensen gepromised, maar ik zal een ding drop. Verstaan ze. Ik moet dat ding drop, verstaan ze. Dus ja, nee, like ons al check. Ik zeg Owens. Geniet dan, nee bra, maar ik is, ja, like, ik is ja, Zo bij een man vinden van die grote zin. Dat is fokken. Ik ga nog net weer. Hey bro, hoe is dit?
So my bras is really bad. Ja. Wat, man. Kom ons gaan skoffel 'n bietjie, bra. Let's go check it out. Let's go check it out. There we go, there we go. Kom ons maak gou die hek toe. Ons kan nie 'n plek oopmaak en nie toemaak, jy verstaan jy? If you open a chapter, you should fucking close the chapter, bro. So, ek het die gister wat julle onthou julle die part wat ek moet skoon gaan maak, ek het hom skoon gemaak, die ander part is klaar skoon, ek het hom sover skoon gemaak, verstaan jy? This is how far I came. Ek het my seer gemaak op my knie, man. So kom ek sit eers. Ah, la. Middag. Bro. Imagine, braggers. Gesê. Wag, dan gaan wys ek julle net. Laat julle nie dink ek lieg nie, bra. Dis dan, kom ek gaan wys julle. Wag, dan haal ek iets uit my sak uit. Okay, ek het iets uit my sak uit gehaal. Klaar. Sinds ek iets uit, kyk, ek kan nie my tools hier weet ek kan los, ek verstaan. Ek kan nie my tools hier. Shit, bra, dis 'n bietjie geplak, bra. Kom ek gaan wys julle net, laat julle nie sê ek lieg wat julle nie, verstaan jy? Laat julle nie sê ek lieg wat julle nie. Basis. Ek record die twee ouens, ek kyk hulle staan in pus. Kyk hulle, hulle staan. Hulle het geskrik, nee. Ja, ek sê, maak gou so, julle lieg, ek record julle nie. Relax, ek record. Okay, wag gou. Kyk hier. Arichao bordel van die. Hoe staan gou? Ja, nee. Ha? Dat voor hy song wat ek gesoek het. Oh. Kom ek sit gou iets. Alles val net. Kyk hier so, ek het twee Arichao bordels klaar gemaak. Jy ken. Kom ek. Toshen. Ek sien 'n skoen nie, bra. Toshen is 'n skoen. Ek sien 'n skoen nie. Nee, maar kyk, hy was met top so mooi. Jammer man. Hierso. Ek sê hier's die jou dan. Wait. Panaki. Wil jy nie vir my vlak van volk in jou sterk met die geld nou? Ek het mos nie wat hy man die geld gesê. Van al wat ek het, dit is net cool lekker. Ek het nog 'n stof gehad. Die man wie wat die bora lelik, bra, sê hom. Man, jy sien? Hoekom wil jy mislaan? Oh, what are you doing? Sorry man, sorry. Wow, lyk hulle Wayne man. Ek sê die mense moet subscribe, like en comment. Nee, hulle moet subscribe, like en comment, né? Wat so maar mense. Ja. Okay, no. Sien julle het julle proef gewys ek is live. Sinds ek live is. As ek so gaan en daar as jy daar was so movie. Nou kom jy Ek sê, wag. Wys dit na kom my brastes. Wys dit na. Ja, sien jy? Ja. Wys dit na. Ja. Sê die mense hulle moet like, comment en subscribe, bro. straight. Vat jou foon saam. Ja, nee. Vat hom nou saam. Lyk dit. Ja. Nee. Gaan die man nog gaan skoonmaak? Ja, boy. Gaan die man nog gaan skoonmaak? Ek gaan skop. Oh, skoffela die dou. Skoffela die dou. Dankie. Sorry ou. As Mr. Toshan square pens. It is what it is. You've met him, but you've never met him, Nana.
I'm very sorry to say this, but please do like, share, and do subscribe. Subscribe to the YouTube channel. Wat staat dit? Thank you, man. Allemaal zullen we die boring leven. Wat staat dit? Sela. Koala, die is op een Sela. stootje. Kijk, waarom Sela? Ons zeep maakt schoon. Ons is op onze duties, maar ons geniet ons Dat is belangrijk. Baie belangrijk. Nee, dat is belangrijk. Ons is onze duties, maar ons geniet ons Werk! Hard, zodat je gaan hard spelen. Verstaan ze? Comment, like, subscribe en gaan kijken hoe ik werk mee maak. Salut. Verstaan ze? So my mensen zeggen, zie hem, jullie zijn tijd te mors, bra. Dat was mijn bra. Rala bij panai. Verstaan ze? So eindelijk wat ik wil zeggen is, ik zal zijn Instagram goed even zullen zeggen. Like, ik zal probably in my next video say Instagram wat zullen zeggen van ik ken niet erg waar hoe wij nou op Instagram is. Verstaan ze van ons allemaal different namen daar op het maar moet niet waar in Rala Milani zal die mensen wijs maken bra ons zal die mensen wijs maken hulle sal skrik as de klaar famous is en ik kom nou kijk nee soos nou ek jag nie fame nie verstaan jy ek jag net reality bra die is reality like mensen kan relate like mensen zoals Rala kan relate verstaan ze so currently ek praat met Rala is like zoals ek sê hulle sal terugkom na die video doen verstaan ze like soos nou niemand view dit nou nie ek sal net probably 6 likes kry ja like okay like okay nie likes ek sal 6 views kry en 0 likes maar as hulle terugkom na video doen please if you come back to this video like comment and fucking subscribe bro press that subscribe button and press the like button and say something bro comment say some shit jy kan hulle sal terugkom na die shit toe en kom sien die is pure gold bro ons het klagge geniet jy kan soos ek het gedrink ek moet vir die mense poesteen maak bro Rala ek moet vir die mense ek het my steen gekry okay ja nee like die is eintlik nie my steen nie die is waar my steen gesupport word verstaan jy die is die support like as my foon val laat die screen nie breek this is what it is verstaan jy laat die screen nie breek so ek skoffel bietjie ek het hier skoon gemaak like ek het vir hulle nie die part geupload hoe ek die part skoon maak nie ek het daai ander part skoon gemaak daai part sal ons gras bymekaar maak en brand verstaan jy currently ons skoffel net so ons check let's go mensen sal dink ek is crazy praat met my foon bro imagine dit wie is die mense ek ken nie die mense nie maar ek hoop een dag julle kom terug dan onthou julle die dag verstaan jy om te sê onthou jy die dag wat daai is 'n Puma sak imagine jy 3 jaar Puma sak jy sal die dag onthou die het nog 'n pink daai is ook 'n pink Oreo skolself daai is ook 'n baksa ja die het 'n pink bak en sy handen gehad en die ander chake daar sak gehad wat die dra en such okay no since alles nice kom ek soek vir julle 'n plek om the view work hoe ek skoon maak verstaan jy this is how I skoon maak how I live life soos ek julle sê daily sal ek vir julle content wag hoe dat kyk ek die viewers die view na vir julle okay nee die viewers baie benai so van hier af julle sal my die viewers wag hoe dat maak ek vir julle se view en na skoon plek laat jy kan staan verstaan jy dan sit ek die foon hier so dan ai kama foon die uida kira nen uisa uida na my check ek is bietjie geplak my mense so daai is julle se stand die stand se support is die ene like as die foon val van ek het nie 'n screen saver nie verstaan jy so as die foon val dan is hy gesave kom ek maak so 'n bietjie laat julle kan okay
Ik maak julle se view hier skoon. Ek is lekker geplak, bra. Jo. Ja. Is lekker geplak. Lekker gedruk. Ek so aan. So dis like wat like ek ken nie die fucking tyd nie, bra. Ek sal my bra nou. Wat is dit? Goed dan praat die Lani se wat is dit? Hoe lyk hulle my op? Nga, like my naam is Toshinga. Wat is die man se naam? Clarence, like wat is die tyd? Got die man tyd vir my? Oh, swak. Thanks Kamelani. Away. Kamelani. Hoe lyk hulle my op? Nga, like my naam is Toshinga my bro. Hoe lyk hulle? Rustig nou, maar like wat is die tyd kom my bro? Ek wil net tyd weet man. Soos nou. 5:14. Thanks Kamelani. Thanks. Okay. Dan hier is 5:14. Weet jy gesê clearance of Terence, bro. Maar as dit clearance is, nou thanks clearance, jy het met dit gesê. En as dit Terence is, ek het 'n bra gehad wat in graad, wat ek van graad 5 tot graad 7 saam was. Groot chak. Grootste boelie in my klas gewees, Terence. Yes, ek kyk, Terence my sa bra. Wie jy chane ba kiyo ame my sa. Saluti ya gerak, dia ro, ayo cia gerak. Tina vanu ana cak ayo tina vanu Terence, Jaino siapa tu, Leicester. Hai dia ro kega, Terence. Kais te bulike. Na ro ke ons het, jika ons het as sports ga create tackle. Ons het dit gaan noem daar by. Jika ek was nog by maar, ja dis toe noem ons dit tackle. Fyn ek het julle se views kon gemaak. Nou kom ek vertel julle net gou van Terence dan loop. Wat ek aan die kant. Nah, julle se view. Ek ken nie hoe lyk maar. Kom ek maak so. Jy kan doen. Jy wil nie. Okay, jy wil nie. Goed, dat check ik. Okay. Terence was een guy, verstaan je? Wat een groot bully was. Maar als het een sportevent, Karen was te veel. Oké. Kom ik zit, hij zit, wat niemand anders kan zitten. Terence was een guy, wat groot was, bro. Groter als ons allemaal in die klas, bro. Kijk, Chuck, hou van gym en hij was een guy, hij was ook imagine, hij was vinnig. Ik praat van een groot massapoes wat vinnig is, bro. Ha, dat je check, ga je geen keer, maar dan maar kijk, ga je, bro. Nou, en nou die Chuck ons het als sport geven, tackle. Ons het elke oggend pauze, misschien als ons tijd heeft, na school gespeeld. Verstaan je, van ek het daarvan gehou as dit na skool is, straight huis toe bra. Skool in nobis oadagra. Ndagrasi. Check ndo achi di aroguga si gaisen chi. Maklik alina ngwa of play the crew of trouwde na guruching na die gaima bra. Verstaan je? Ja, like as wat ek in was, verstaan je. Ek het draadkarre gemaak en gery. Alice geskiet. En die mise. Ek was die beste Alice skieter man. Vra die mense man. Vra hulle man. NT-mise, ek praat nie van ander plekke nie, ek praat van NT-mise. Van Namatinse ouwense sal sê ek was swak van. Ek was redelijk waar swak van, daar was ouwense wat kan geskiet het daar. Ek praat van Stuart, ek praat van Armando, ek praat van Kishan. Daar ouwense kan geskiet het mee, bro. Verstaan jy? Daar ouwense kan, weet ek geskiet het, Tia goed ek kan geskiet het, verstaan jy? Helen goede ja, hulle kan geskiet het. Ek kan fokol geskiet het. Maar NT-mise, moet jy gaan. Alina, wa ga jy aroga. 2 liter potlang, wa. Verstaan? Okay nou, fijn. Nou Terence, ouwens, as ek sê is 'n groot chak, nee. Ek praat van 'n groot chak. En Terence het van rippie gehou. Hy het van violent goed gehou, bra. Like as ons moet speel, nee, en like en die man kom op met 'n plan. Ek praat van iets wat violent is. Ek praat van iets wat redelijk waar violent is. Like, as het die wrestling is, mekaar karate, as het die karate is
Zeggen is een ander ding. Nou, dit is hoekom ik zeg. Die sport was ook van Terence gaan inwinnen. Ons moet elkaar tackle. Zolang ons soccer speel, ons leg elkaar. Zoek hulle die key. Ik weet die key niet, bra. Hoe zoekt hulle die key bij mij? Wat kom staan en werk en heel dag, ik was niet bij die AC. Jullie kom zoek die key bij mij. Jullie liggen ouwens, gaan terug en zoek die key in die joint. Ernstig, laat gaan zoek die key in die joint. Kijk, die jongens is een plak. Hulle kom zoek die key bij mij. Het is een lie, bra. Maar wat ik wil gezegd is ja, like, Terence die sport gaan event. Like, je hebt hem gezegd om te zeggen, nee, kijk, luister eens op. Ons moet beginnen tackle spelen. Ik vraag die man, nou, voor wat moet ons tackle spelen? Want hij wil net zeer gemaakt, bra. Verstaan je, toen beginnen spelen ons tackle. Verstaan je, ik meen, like, tackle, like, als je die bal heeft, ons lucht jou, bra. Verstaan je? Enige man wat die bal heeft, is in danger. Ons praat van, je krijgt zeer. Verstaan je, die sports gaan spelen. En ons het altijd getoelaat naar Terence. En als Terence die bal heeft, niemand wil je ook tackelen, bro. Zo ik het hem altijd gaan tackelen. En Terence ik niet meer go. Om eens daarop komt het jagere tackle. Die zo gaan naaien. Ik heb je klaar die story gaan vertellen. Kijk hoe ik schoon man. Massa procent. Ik zal morgen live. Morgen ik zal ik kan niet. Dan ik zal ook als ik hier klas dan gaan speel ik FIFA. Voor mij zal ik komen zal ik FIFA gaan spelen. Dat is like een live video op Facebook man. My Facebook name is Toshan Mailing Madeline Bossy. For people that will view it in the next week, understand it? But after next week, my name on Facebook will be Toshan Squarepants, just like my YouTube name and my Instagram name. Like my YouTube name is my Instagram name. Like ik kijk mensen hier man. Die mensen denken dat. So back to square one, eh?
En rala, dankie man dat je die mensen gaat zetten. Je moet comment, like en subscribe, verstaan ze. Dat is bijna voor mij, bra. Net dat bikkie. Dat is te veel voor mij. Alles is bikkie. Het is maar voor mij. It's too much, bra. It's like mind blowing. Hi ma'am. Hi. How are you? Good and you? I'm fine, I'm fine. Can I help? Like next time. Like tomorrow, yeah. But today it's my time, I know. Thank you. Die man is gezegd wat die key komt gaan zoeken, dat moet voor mij panische brengen. Fuck. Dan wil ik panische drinken. Ik wil niet daarom gaan en naar dop gaan gooien niet. Ik smak net panische drinken. En Charlie en Pila man, ik is jammer man dat ik jullie net zo los van. Ik ken ons die dag samen gaan beginnen, verstaan je? Ons bij die dag samen einde maar. Ik heb die mensen gezegd, ik zal voor hulle video maken waar ik met jars achter schoonmaak, verstaan je? Op Facebook. Dan ga ik net die video op Facebook. Verstaan je? So, ik kan niet mijn fans disappointen. En ik weet dat ik het wil gaan disappointen. Oh, mijn rami ook ga. En ik phone niet gara kwa ga. Phone niet gara kwa. Nee, ja, niet er ook ga, ook cha. Kerida ngau go like kerida ngau go ting ans kya taushen ga. Mari kurami. Daraba. Awe nepke. Oh, ne ke nga khai. Ne khai. Kira nes kya me diage YouTube. Ana ke ne awa swak pra pro diage khai. Khu da ga hocha ka khauchi ora ke ni machi. Nga ingya. Verstaan je van ik is broke, bra. Ik is broke. Dat is ja J daar en stray daar niet. Verstaan je? Broke ass nigga, bra. Broke ass nigga, but the most realest and entertaining nigga on the motherfucking internet. Verstaan je? So, wat ik wil nou zeggen is, Bila Charlie is jammer. Ik ken ons die dag samen gaan beginnen. Verstaan je? En ons moet die dag samen gaan eindigen. Maar ik het mee. Facebook mensen gaan zich zelf like
een video release op YouTube van wat ik mijn jars achter schoonmaak, verstaan je? En ik moet mijn jars schoonmaken, dat lijkt zo'n massa kon niet achter, verstaan je? En like, ik hoop dat je verstaan dat je pam. Verstaan je? Van, ik moet nou op een post raken. En zaad, verstaan. Ah, nee, mannen. Harde werk. Ja, kijk, zo zijn nou op je phone, vertel ik die mensen dat. Ik maak achter mij, maar ze jars schoon, verstaan ze? Zo maar currently ik het ook met mijn bras geniet. Toen zei ik, kijk ouwens, ik kan niet meer verder genieten. Ik heb het posten om te vangen. Zo ik moet mijn massa jaar schoonmaken. Zo aan nou kom staan en maak ik maar schoon. Dan vertel ik en dan. Als ik klaar schoon. Ja, verstaan je, alles is zo little bit. Like, elke dag maak ik schoon. Like, ik heb maandag op begin. En vandaag is woensdag, verstaan ze? Ja. Ja, like elke dag, like ik haast zie, ik force niks zie. Ik ken, daar zei like, ik force niks zie, ik maak niks anders zie. Ik schoffel net met mijn tijd. Als ik klaar zal die mannen één dag hier voorbij komen lopen en zien dat ik het redelijk waar iets gemaakt. Verstaan ze? Dankie. Ja, dat is die punt. Dat is net die Zula. Dankie oom. Dankie, like, mijn naam is Toshan. Ja, like us? Healer. Ik ben Fanny. Oké, oom Fanny en oom Healer. Dankie. Kijk, zoals je stadig bezig bent. Vroeg ochtend en laat namiddag. Ja. Yeah boy, zoals nou amper laat namiddag. Zo ik is bezig nou tot een laat. Yeah boy, dankie oom, dankie. Salut uncles. Nga. Dus dat je like ik vijf achter mij join, ik ontmoet al die nieuwe mensen. Ik gesels met hem. Zoals een deze is good vibes, always good vibes. Dat is Uncle Fanny en wat? En Uncle Healer. Als die Uncle Healer, Fanny. Ik tel wat ze op man, dankie man dat ze met mij gesels hebben en zo. Maar zoals ik wil gezegd met ons, ik moet op een post raken. Ons het gehangen, ons het onze tijd gehangen, dus dat geniet. Ik moet mijn posten vangen, verstaan. Posten moet gevangen worden. We gaan vangen mijn posten, mijn broertjes. Mijn broertjes. Niet broertjes, niet mijn broertjes. Verstaan ze? Niet klein, niet. Kijk, like als ik zeg broertjes, nee bro, verstaan ze? Ik zeg mijn broertjes, verstaan je? Ik meen niet om te zeggen, nee, die jongens is kleiner als mij, maar ik meen niet. Ik heb respect voor hen, verstaan je? Dat is mijn oudste broers. Ik vijf hulle voor mij. Ons is real met elkaar, ons ken lang elkaar, maar ons komt lang aan. But anyway, kom ik van gaan vat die graaf en begin aan naai die gras uit die fucking grond uit. Tanauran boy, tanauran moet niet vallen nee mensen. Moet niet vallen. No JJ, like JJ maar JJ val. JJ in die bed en kijk me maar JJ val. Hou op man. Stop it. Yung kling wopiki taange. Apa telai kulai kala mewan sa? Nga. Bra, as in nodig om 'n attitude te gooi nie ka. Geselsheid net jy net gaan salut. Nou jy gooi 'n attitude. Ek ken jy sal een dag onthou om te sê, "Etjie, is die deel wat ek daar net dag gesien het, jy maak 'n jar skoon." Dan jy sal jou mense vertel om te sê, "Maar moenie attitude gooi nie man. Ek salut jou net dan maar 12 uur. Wow. Twee lang chakke. Man, masakon. Fucking idiots driving on the fucking road. Who said you must drive on the roads? Fucking kare. Nee verby. Een chakke daar. Wit broek aan, kottasse en 'n swart t-shirt. Dis hy wat vera attitude. Die ander net 'n maroon hem aan. Hy is bietjie langer as die ander lang chak. En hy het 'n wit t-shirt aan met 'n Woermanbroek plastic en kottasse met 'n watch. Okay, altyd watch maar ken nie die ander met die wit t-shirt en die maroon broek lyk dit 'n slim watch aan. Van hier af hy shine. Maar anyway, fuck those niggas, bro.
ons nee, dat gaan laat focus mee. Ik heb dit gerealiseerd, ik wil dat gaan los dit nie. Maar dat gaan laat focus mee. Allemaal het different priorities, verstaan je? Sommige mensen staan like 4 uur in die ochtend op om job toe te gaan. En als ze job toe gaan, hulle werk sommer 7 to 5, verstaan je? Of sometimes 7 to 7, verstaan je? Of 8 of 7 to 10, dat mind die maar. Die werk wat ik wil zeggen is, die mensen werken, verstaan je? Die mensen werken mee, bra. En like, die point wat ik wil zeggen is, die mensen werken. Kom maar die werk wat ik wil zeggen is, die mensen werken. Lach me maar. Eet. Dus lach me maar uit. Niet lach me maar uit nie. Relax. Scroll terug, dat zien ze. Of rewind. Press dat. Maar dan give wat say 5 seconds rewind. Ja, dat zal je zien. Wat ik wil zeggen nog anders is, wie laat focus me, bra. Cannabis, bra. Cannabis. Laat focus me. It's like mensen, like andere mensen werken tot, zoals ik gezegd heb, die hele tijden wat hulle werken, verstaan je? 5 to 7, 7 to 6 to wat. Again, die mensen werken mee, bra. En ik heb die redelijk verlust om wat man te werken. Of, kom ik zeg niet een wat man nie, like, enige mens kan een Alani wees, verstaan je? Enige oudsie kan een Alani wees. Lani say it's not really white guys, but it is white guys, verstaan je? Alani is een wit chak, verstaan je? Maar niet noodwendig is een wit chak, maar is Alani, verstaan je? Op je einde van die dag is dat, kijk, als je verstaan, want ik heb nog geen tijd om het te explain, maar verstaan je? So Alani is Alani, so ik heb die lust om voor Alani's te werken. Want ik smaak zelf Alani te wees, verstaan je? Ik zeg, oh, tussen die Alani, verstaan je? Ik smaak Alani wees. Het is allemaal wel Alani te wees. Ik zie een boerie maken, en Alani raak, als ik zo voel. Currently, ik is Alani. Maar ik kom in waarom? Je kijkt mij. Dat maakt mij straightforward Alani. Zolang je me kijkt, ik is Alani Melani. Ik is Alani Melani. Je moet weten, net zoals die gata ze zei, my friend, I'm not your friend. Stupid ass niggas. But Melani, ik is Jolani. Net zoals ik Alani is. Zolang je me kijkt, je is Alani en ik is Alani. Verstaan je? Het is niet Lani zo wat mekaar kijkt mee. Maar dus hoe ik zeg, ik smaak ik wat met Jack weer. Allemaal werk wat. Maar ik nee ouwens. Ik is hier om mensen te entertainen wat. Die werken gaan doen en huis toe komen en hulle het fokkel beter om te doen. Dan kan jullie voor mij komen subscribe, like en comment en met mij een tijdje spenderen op je phone. Verstaan je? Just spend time with me on your phone. Sit down op je zitkamer of lee wat je lee. Als je bad is je story die je kijkt me zoals je bad. Verstaan je? Like, ik meen niet wat je doet niet. Maar zolang je me kijkt, dank je me ook. Like, subscribe en comment. Die karen is in mijn speech en die karen wow, massa konde highway massa kus. Maar oké, kom ik gaan aan. Zoals ik al zei, ik is hier om die mensen te entertainen. Ik is hier om voor jullie wat die hele tijd gaan spenderen met Lanisa wat die van jullie hou niet in. Die plekken wat jullie niet van hoe like ik ken sommige mensen die geniet hulle se werk, verstaan je? Allemaal geniet hulle se werk. En ik geniet om op die fucking internet te wees. I like it when I'm on the camera talking some shit. Wasting people's time. Battery percentage and data. Like, comment, subscribe. Maar ja. Zoals ik zeg, is hier om wat jullie te entertainen, bro. So als je job toe gaat en je dat kak dag gehad, kom naar mij toe. Like, kom kijk wat ik voor die dag ga maken. Een useless guy van, ik werk hier. Jij werkt, verstaan ze? Jij doet jouw ding, ik doe mijn ding. So nadat je jouw ding doet, kom en kom kijk wat ik doe, verstaan ze? Kom kijk die ding wat ik doe, wat fokol zin maakt. Regular day, bro.
Jy moet werk toe gaan en gesig gaan koop. Ek werk en ek koop fucking gesig met iemand nie ook met jou nie, bra. Ek koop nie gesig met jou nie. Want jy relate met wat ek doen, verstaan? Dis 'n regular ding. Ek koop fucking gesig. Jy moet job toe gaan met jou manager, met die colleagues van jou gesig. Kyk, ek mind nie om te werk nie. Ek wil werk, verstaan jy? Ek smaak my eie geld kry. Ek smaak my eie ding doen. Basis is a basic shit, bro. Basis is a basic shit. Ek wil ook. Ek wil span, man. Ek wil werk, maar ek wil nie voor ander mense werk. Maar as jy werk vir my, jy is meer as welkom. Text my, sê my, neem my uit die idees wat ek het vir jou en dis hoeveel ek betaal. Dat is ons gesels van ek ook aan zak. Wil ek hulle mee? Mooi man. Ja. Rustig kan. Soos ek sê, my bra. Soos ek sê, ek hoop julle view my naam. I hope so, eh? I hope so. But even though you don't view me now, ek worry nie, bra. Ek is hier om julle se tyd te mors. Data and battery percentage. Gaan sit hy phone op charger net om die video klaar te kyk. Imagine jy gaan sit jou phone op charger net om my video klaar te kyk. How nice is life? Life became nice, eh? But yeah, this is me. And imagine, een dag sal ek jou naai. En een dag jy sal my hate omdat ek jou bitch gaan naai het. These bitches, they love niggas like me, bruh. They just act like they don't love us, but they love niggas like me, but useless is. Ouens wat useless is, nee, ons naai net. Want daar is waar ons reg is. Want ons maak niks anders nie. So ons het die hele energie gespaar om die bitch fucked up te naai tot hy doos pis. Jy moet. Ek kan nie meer hê, pille nie doos. Dan naai ek. But anyway, fuck you. Nelly, as jy die video tot die tyd gaan kyk het, onthou jy die tyd paatjie gaan sê, Tushen, wat se lang video's se maak jy? En ek praat nou met my neighbor, verstaan jy? Nelly is my neighbor. Omjaal, wat sê die man? Rustig, omjaal. Hey, kijk, ek maak bietjie skoon, man, omjaal. Wat sê hulle my ouens? Rustig. So wat ek wil sê is, like ek maak hier skoon, verstaan jy? Maak bietjie skoon. Maak rustig. Geniet myself. Verstaan jy? Like ek enjoy myself, regtig man. Like die is die moment wat ek so Tushen voel, bra. Yes. Is baie lekker. En hier kom my aan as Ali. Maar dit is. As ek daar skoon maak aan die tennis, sal ek vir Elroy ook vat op 'n Saterdag, dan maak ons skoon. As ek daar klaar skoon maak aan die tennis, like as ek hier klaar skoon maak, sal ek vir Elroy vat, dan maak ons ook die jar skoon. Want ek maak elke dag met die skoon. Okay, ek sal ook so maak. Hy is 'n jong probleem. Maar ek moet eers hier, as ek hier